Ja, goeie. Goeie. Oh. Meie we jim wol efkes lestich falle? Ja, ja. Vooruit. Man, man bijt hond zeker. Wêr binne je mei dwaande? De riolering. Foar de badkeamer. Ja, fan 't simmer helemaal troch de tún hinne groeven. En dy moast no it lêste stikje noch even oansluten wurde. Dus we seinen, it is no moai droech waar. Dus dan moat it mar even. No is it it begjin fan it nije jier. Ja. Hast noch wat moais yn it foarútsjoch? Yn it foarútsjoch? Ja, fierder mar ferbouwe. In kluswenning kocht, dus dat wurdt helemaal, wurdt helemaal fan top tot teen ferboud. Dus dêr bin ik al no ja, tiden mei oan de gong. Mei hulp, dus dat, dat is binne de plannen, it hús ôfmeitsje. En moat it dan úteinlik dyn dreamhûs wurde? Dit is wol de bedoeling dat it ynderdaad it plakje wurdt wêr't we hiel lang wenjen, wêr't we hiel lang wenjen bliuwe. Ja. En do hast help? Ja, seker. Myn skoanheit dy wennet fierderop. Dus ik frege, wolst even helpe mei de riolering, dan, dan ha we it samar klear. Ja. En wat tochten jo doe't jo te hearren krigen dat se in kluswenning kocht hienen? Nou, prachtich toch? Kin it moaier. Dan kinne we in kear even oerdoarze en ja, dan kinne we even helpe wat noadich is. It is wol wat in eigen, eigenheimerke. Ja, hy hat syn eigen sintsjes wol wat en no ja, dat past by ús oan. Kloppet it datst wolris wat eigenwiis bist? Ja, ik moat earlik sizze, ik bin it leafst altyd allinnich oan it wurk. Ek mei myn wurk bin ik meastal ek allinnich op paad. Ja, dan kinne je toch alles op je eigen manier dwaan, hoege je mei gjinien rekkening te hâlden. En natuerlik hiel folle dingen, dan freegje ik wol even hulp hear. En skoanheit is timmerman. Myn oare skoanheit dy is ynstallateur west altyd. Us heit is timmerman. No, ik bin sels ynstallateur. Dus ja, dan kinne je hiel wat, kinne je hiel wat dwaan. Mar it leafst bin ik toch allinnich beuzich. Dan binne je der ek trotser op. Mar ja, as je mei in kluswenning derfoar kieze om alles allinnich te dwaan, Ja, dan dan hast al wat mear wurk. Ja, kloppet. Der is weinich frije tiid, hear. Elk oerke giet yn it hús sitten. Mar dat hobby, sis ik altyd. Ja. Wy winskje jim in hiel soad sukses. Ja, dankjewol. Ja, jim ek noch. Wy hoopje dat it droech bliuwt. Kinne we no fierder.